Kegui tu laitak a minthang mahmah coffee thu a gen nuam hi. Tamizi in Sikham tawng a genna ah i mite khat kimatna ah kisinin coffee na nei in 10,000 kingenin 3,000 tawh kithum thei hi cih UN card nei khat ci hi. Nang gen hi. Subang lamah zong Tami vaima in a kiman khat om in sum tampi ma kingenin 1,500 tawh kithum thei ci khat kiza hi. Palihte in ei matna dingun pen Tami pen mawsuina a bai penpen UN card i nei zong i nei si zong ci pen i phawk ding kisam hi. Tua ciangin Sente in a genna ah Tami kimawlte a na khawl uh heh. A ziah pen Tami in license nei lo ahi zia-in ka tai ding uh hi ci-in zong theisak kholna ei nei hi. Tua ciangin a manlanga hauna pen Lai Siangtho in deih lo hi. Sum deigawna panin na hinkhua uh kemcing unlin, na nei bangbang uh tawh lungkim un. A zia pen amah in ken kang nuasia ngaisi dinga, zong kang taisan ngaisi ding hi. Lai Siangtho in ei ci hi. Sum pen i deih kima ahi zong le i hihna tantan tawh lungkim theihna pen Pasian ei piak thupha ahi hi. Tami pen Maybank company Hong Leng Bank te pi in ang sem hileh muanhuai hi. En leitawi lianga i zi i pasal lutpi liangin i gual in a SIM card ang la ziau leh a 10,000 vala kisum ding ahi ta zian, i lungsim ang na nat mahmah ding ahi ta zian le Tami pen a hun lap in phawk thei lei cih tuni in a kigen ahi hi. Khat le nih i met hangin tam ang kikhal in le a tamzaw lungsim na veve dinga, na met na ngate zong mi lungsim natna ahi zian le na zat na zehna ah a tuh a geina ang kici tuan lo ding ahi hi. Lai Siangtho khat sim kia vai. A kinawnga hauna kimsuh pai dinga, a themthema a khol mite sum khangkhang ding hi, na ci hi. Pasian in i cidamna tawh ei piak i ngah sum le paite Topa a lungkim le khol theihna thupha ei pia in, tua mi tawh i hau le mi tampi ta ding thupha sem ding ci pen Pasian deihna ahi hi. Bang ding a hei cih leh sum deigawna in siatna namkim zungpi hi a, sum deigawna in siatna namkim zungpi hi a, a hau nop luatna zia un upna panin mi pawlkhat pialin lungkhamna tampi a thuh lawh uh hi. Upna panin pialin lungkhamna tampi a thuh lawh uh hi. Bang zia in i hau nop luat zia ahi hi, ute naute. Tua hi ta zia in Tami video ngai kha mimal in i lutna sa a zin teng i ngah kia thei nading hanciam in, hakhat ei le hakhat a ci ciang khawl in, thahawm toto, thahawm toto nawn lo in, sawlna a thuak kha lo dingin Topan mimal khat sim thupha ei pia kim tau hen. A hau pen i vehpin i hau nuam hi, ahi zongin tam pen man lo le Lai Siangtho deihdan hi lo hi cih a kigen nuam i hi uh hi. Mate a gol 19na ah mihau tangvalpa pen Jesu nuang a zui thei lona pen a sum hau luatna, sum tungah a lungsim a kingah ciangin Pasian zui thei nawn lo hi. Tua zia in Pasian in ei piak thupha tantan tawh lungkim thei in, Pasian ei tungah a lungkim a, ama dei a sepkha sunsunte ang lungdam a thupha ei piak leh tua mi tungah hauna pen a man hi. Tua i hauna dinga i sep pen a man lo hi. Mi lungsim natna ding hi. Eima lungsim natna ding zong ang hi ding hi cih tuni in le itna le deihsakna tawh a kigen i hi. A za ngai mimal tungah tuni in a thu zaw in Topa hoihna i muhna i telna ang hi ta hen. Lungdam ei, ei ngaihpih mimal khat sim Topan thupha ang pia ta hen aw.